La nuit, encore la nuit, la sagesse magistrale du noir, le frôlement chaud de la mort, un instant d'extase pour moi, héritière de tout jardin défendu. Des pas et des voix du côté du jardin, des rires à l'intérieur, des murs. Ne va pas croire qu'ils sont vivants, ne va pas croire qu'ils ne sont pas vivants. À tout moment la fissure, dans le mur et la subite débandade des fillettes que je fus. Tombent des fillettes de papier multicolore. Parlent-elles les couleurs? Parlent-elles les images de papier? Ne parlent que les dorés, et il n'y en a pas une seule par ici. Je vais entre des murs qui se rapprochent, qui se rejoignent. Toute la nuit jusqu'à l'aurore je psalmodiais, s'il n'est pas venu, c'est qu'il n'est pas venu. J'interroge. Qui? Elle dit qu'elle interroge, elle veut savoir qui elle interroge. Toi, tu ne parles plus à personne. Étrangère à en mourir. Elle se meurt. Autre est le langage des mourants. J'ai gaspillé le don de transfigurer les interdits. Je les entends respirer à l'intérieur des murs. Impossible de raconter mon jour, mon parcours. Mais elle contemple absolument seule la nudité de ces murs. Pas une fleur ne pousse ni ne poussera du miracle. Au pain et à l'eau toute la vie. Au fait de la joie, je me suis prononcé à propos d'une musique jamais entendue. Et alors, plaise à Dieu que je puisse vivre en extase seulement, faisant de mon corps le corps du poème, rachetant chaque phrase de mes jours et de mes semaines, pénétrant le poème de mon souffle à mesure que chaque lettre de chaque mot aura été immolée dans les cérémonies du vécu. J'ai l'impression parfois que mes gestes, la voix, la pensée et jusqu'à cette lassitude, c'est tout mon père. Que ce corps, le mien, ne le perpétue pas, mais l'incarne. Que c'est moi l'homme de plus de 70 ans, qui accablé et loin de chez moi, va vers l'aube insomniaque, lent, seul, et suffoque d'asthme au fond d'un fauteuil dans le noir, sous le poids de la douleur inexorable, de fautes qui n'ont pas vieilli, tout en éprouvant avec soulagement que son fils, en d'autres lieux, loin de lui, a dépassé son tourment, a dompté les démons, ne l'a pas répété. La dame aux mains jaunes veille sur moi. La nuit brise des cristaux de gel contre sa faible voix. La bruine d'hiver lui brûle les cils. Demain viendra le vent. Il viendra tout en noir, et il l'emportera. Quel pays ravagé à parcourir en son champ. Combien de mains d'amertume et d'abandon. Qu'il est vieux le silence, qui la nomme alentour. Elle, blanche en ma nuit, m'attend, me veille. Quand elle s'en ira, je sais que je n'aurai pas un frisson, pas un cri, pas une larme. Je m'emboîterai doucement le pas. Je passerai intact devant la solitude. Je resterai muet. Je ne prononcerai pas son nom. La dame autrefois m'apprit beaucoup de choses. Elle ne m'apprit pas à pleurer. Je saurai à quoi tout ressemble sans elle. La dame aux mains souffrantes, dans ma nuit, veille. Moi je dors, je n'ai pas peur. Je ne sais rien de la vie. Viens doucement, entre, bute sur ma toux, sur cette manie de laisser ma nuque, n'importe où. Elle vient doucement, règle mes silences,
dénoue les paroles nécessaires, reçoit la correspondance de mes yeux. Elle vient doucement étendre ses nappes de tendresse. Elle vient doucement, à peine un souffle pour ne pas me réveiller. Se ferait un passage entre des vers lancés contre le jour. Portrait de femme, nuit de cafard et nuit d'alcool. Elle vient doucement, entre, s'agenouille au bord de mon âme, pour rassembler les fragments de mon rire, puis s'envole comme le soir.